Aber des war jetzt zum Warmwerren, gell? Geht munter weiter. Was hammer do? Oh. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ein Reparatur-LKW. Hier, Herr Kommandant. Los, weiter. Pass uff. Der Hans, widder mol uff die Eins, gell? Los, weiter. Ja? Ja. Ich warte auf Anweisungen. Pass uff, so der Repanzer. Wie lautet der Befehl? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Die haben mich getroffen. Oh. Ja. Die haben mich getroffen. Der Feind kommt. Der Tod soll euch holen! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Du, so mol. Unter Beschuss! In Ordnung. Unter Beschuss! So mol, ja, net der Schaden. Aber net viel. Wir werden angegriffen! Und nun? Schwere Artillerie, die hilft schon. Unter Beschuss! Gut, mit treff. Gut, das. Werden beschossen! Bin getroffen! Ja? Ja, pass uff. Hammer Ruh? Schon, oder? Ich wollt do noch weiter sortieren. Und nun? Ja, Reparatur-LKW. Munitions-LKW, oh. Das is getrennt. 30 Schuss hat der. Wie lautet der Befehl? Wie lautet der Befehl? Pass uff, dann tun mer den emol. Uff die 4. Fahrzeug meldet sich. Okay. Ja, und sie do, brauch ich gar nix. Ja? Also, los geht's! Die ganzen gschissene LKW, schön. Herr Kommandant. Los, Bewegung! Was denn? Mein Arztkoffer steht schon bereit. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Okay. Ja? Okay, Leit, hammer alles sortiert? Schon, oder? Pass uff, was sagt er dann? Bringen Sie den Bahnhof unter Ihre Kontrolle. Dann hammer widder mol ein Geheimziel. Ja, pass uff, der Bahnhof is do oben. Natürlich. Wie schaut do aus? Ah, do schau her. Ein Versorgungslager. Das is gleich beim Friedhof. Do schau ich mol hinter, gell? Worauf warten wir? Fahren wir. Jetzt könnt ich allerdings, wart emol. Hans, ich bin bereit. Do bleiben. Dann jetzt mol spionieren. Den schick ich mol. Ja, schick noch mol. Also, los geht's! Bewegung! Mol schauen, was er so findt. Aha, seht das. Uffm Friedhof, do hammer nix schön. Do is der Panzer. Ja gut, lauter so Kleinzeug. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Okay. Los geht's. Was hammer do? Eine Pak. Die Fahrt kann losgehen. Also, los geht's. Ein neuer Befehl ist fällig. Fahren wir. Oh, do schau her. Ja. Ziel im Visier. Ziel im Visier. Freunde, draufhalten. Ich fahr die um. Die machen keinen Unfug mehr. Jetzt hett er eine Packe. Geil. Die Herren Panzerjäger, die Herren MG-Schützen. Ja? Die werden befördert. Aufgabe klar. Ich warte auf Anweisungen. Ja, du net. Wie geht's weiter? Der Spion Hans von Gröbel. Meine Sieg 33. Schickst du mit um mich? Los! Oh Gott, is die schnell schön. Mein Gott. Mein Arztkoffer steht schon bereit. Wie lautet der Befehl? Ja, und Sie da? Aufgabe klar. Befehl? Die 75 Millimeter Panzerabwehrkanone. Schon unterwegs. Auf da. Die kannst du brauchen an der Front. Ich bin bereit. Was haben wir da? MG-Schützen. Vorwärts, Kameraden! Ich warte auf Anweisungen. Pass auf, Schussweite. Der rote Kreis, gell? Los! Wo ist jetzt, hä? Da einer rumgefahren? Ja, Silling. Keiner weiß warum. Ich warte auf Anweisungen. Vielleicht sind sie ein bissel miad. Kann auch sein. Hier, Herr Kommandant. Ja, Kumpel, bist du noch nicht da? Okay. Okay. Oh, warte mal. Klar. Lad mal noch, okay. Okay. Feuer frei! Feuer frei! Und zwar aufs Hirn. Oh. Da sind sie aber gelungen, hä? Bald ist ein neuer Befehl fällig. Wie schaut's denn aus? Steht noch mehr? Los! Motor an! Los geht's! Oh, schön mal. Ein Panzerlein. Ich warte auf Anweisungen. Also, los geht's! Die Fahrt kann losgehen. Okay. Wie lautet der Befehl? Schon unterwegs. Wobei, vorwärts, Kameraden! Falls einer kommt, schön. Der Mann fährt noch spazieren. Bitte? Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Ja, die Basis. Die hätt ma gleich. Und der Bahnhof ist auch schon neu. Wo ist er? Da ist er. Was denn? Bitte? Los, Bewegung! Artillerie, wie schaut denn aus? Wie lautet der Befehl? Sturm! Ja, Mann, triffst du mich, okay. Sie haben mich getroffen. Ein neuer Befehl ist fällig. Ja, also, los geht's. Werden beschossen. Ich warte auf Anweisungen. Los, weiter. Werden beschossen. Ja, wir werden beschossen. Kommandant? Wir schießen die zurück. Werden beschossen. Der Pappenheimer. Der Tod soll euch holen. Feuer frei. Wir werden angegriffen. Werden beschossen. Der Tod soll euch holen! Wir werden angegriffen! Ja, ja. Wir befinden uns unter Beschuss! Ja, gut. Aber, geht doch. Verstanden. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Wo hockt er dann? Wer schießt dann? Okay. Los, Bewegung! In Ordnung. Nein, wart einmal. Munition. In Ordnung. Da, Reparatur. Wie lautet der Befehl? Also, los geht's! Bald ist ein neuer Befehl fällig. Und jetzt werd ich mal. Ja, schau mal da hinten. Motor starten. Mit der Basis um. Oh Gott, schon her. Der Friedhofschänder. Motor starten. Die Fahrt kann losgehen. Wir werden angegriffen. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt. Achtung! Man schießt auf uns! Feuer! Befehl? Wir werden angegriffen! Ja, ja, mit uns draufhalten. Wir werden angegriffen! Ja, Mann, wo war denn das jetzt? Unter Beschuss! Wir befinden uns unter Beschuss! Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. So, wie schaut denn aus? Motor an. Aha. Holen wir sie uns! Schon unterwegs. Wir befinden uns unter Beschuss. Jetzt is Schleicher gesagt. Finito. Ein neuer Befehl ist fällig. Hier, Herr Kommandant. Schon unterwegs. Wo is denn noch? Warte mal. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt. Meine Männer sind Ja, Hans, bleib mal da. Wo die? Und nun? Okay, Leute, die Basis haben wir, gell? Kriegen zumindest Versorgung. Kann das eigentlich? Wie lautet der Befehl? Bin getroffen! Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ich warte auf Anweisungen. Also, los geht's! Wie lautet der Befehl? Worauf warten wir? Da sind sie. Wo ist der Bahnhof? Da vorne. Jetzt könnt ich noch mal, warte mal. Einen Aufklärer hab ich noch. Die haben uns im Visier! Wer? Scheiße, wo hab ich Los geht's. Motor starten. Der Motor streikt bald. Ja, bumm, das war mein Geschütz. Scheiße. Ja, ja, meine SIG 33 ist fort. Was denn? Die hat sich leider Gottes verabschiedet. Wie geht's weiter? Fahrzeug meldet sich. Ich bin bereit. Ja? Ich warte auf Anweisungen. Okay, Kumpel. Anweisung heißt: Los, Bewegung! Ab zum Friedhof. Ein neuer Befehl ist fällig. Ja, bumm, jetzt schon Problem, gell? Und los! Feuer! Hey, hoi, do mir unten, hol Verstärkung an. Scheiße. Wie geht's weiter? Machen wir uns auf den Weg. Aha, do is er. Der Zug. Los geht's. Kennt ich eigentlich? Aha. Der Pappenheimer do drin. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Okay. Los, Bewegung! Ich hab do noch, wart einmal. Ja, bitte? Meine Panzerjäger. Zu Befehl. Also los geht's! Die dürfen aa e bissel mitmischen. Aber ja, die Kisten dampft schon, gell? Vielleicht nur der Grillen oder so. Kann aa sei. Ja? Ja, wo fahren ihr hin? Okay. Und nun? Pass auf, probieren wir. Feuer frei! Werden wir das jetzt klar kriegen, oder? Mit fünf Einheiten. Wobei, er flüchtet eh schon. Schon unterwegs. Ich warte auf Anweisungen. Auf und davon, gell? Ich muss auf der Hut sein. Wir befinden uns unter Beschuss. Unter Beschuss? Wir befinden uns unter Beschuss. Wie lautet der Befehl? Aufgabe klar. Sie haben mich getroffen. Oh Gott, ich wurde getroffen. Vorwärts, Kameraden! Panik, geh in Deckung. Los! Hier, Sanitäter. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Wer ist da vorn? Unter Beschuss! Was denn? Los! Und nun? Ziel im Visier! Bin getroffen! Unter Beschuss! Ein dicker Panzer! Werden beschossen! Es kann losgehen. Motor starten. Bin getroffen! So, hier is fort. Bin getroffen! Aber ja, irgendwo is ein Geschütz, gell? Los geht's. Der schießt wieder mich. Machen wir uns auf den Weg. Werden beschossen! Da is. Ich muss auf der Hut sein. Bin getroffen! Und arrivederci. Ich hab meinen heiligen Segen gekriegt. Machen wir uns auf den Weg. Befehl? Schon unterwegs. Wie lautet der Befehl? Ich warte auf Anweisungen. Haltet noch einen Moment durch. Ja, da is ein schön Gebüsch. Haltet noch einen Moment durch. Ich warte auf Anweisungen. Vorwärts, Kameraden! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Ja, pass auf, jetzt wollt ich eigentlich, ja, den Bahnhof wollt ich einnehmen. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Ja? Die Fahrt kann losgehen. Pass auf, ein Panzer. Ja, der Zug. Den zlegen mer, oder? Wenn er schon da is. Los! Okay. Los jetzt! Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Okay, Panzer. Ziel im Visier! Feuer frei. Ja gut, bleib stehen. Vorwärts, Kameraden! Aufgabe klar! Der Zug holt ein bissel mehr raus. Bin getroffen! Aufgabe klar! Wir befinden uns unter Beschuss! Aufgabe klar! Feind in Sicht! In Deckung! Wir befinden uns unter Beschuss! Wir werden angegriffen! Also, los geht's! Wir befinden uns unter Beschuss! Oh, die Modi geht schlecht aus. Los, weiter. Die Fahrt kann losgehen. Wie lautet der Befehl? Wir befinden uns unter Beschuss! Aufgabe klar. Ich warte auf Anweisungen. Angriff! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Feind in Sicht! In Deckung! Da kommt noch einer. Wir werden angegriffen. Ich warte auf Anweisungen. Attacke! So, er repariert und sie ballern. Jawohl. Hilfe! Was denn? Die haben uns im Visier. Ja, das waren die Panzerjäger. Angriff! Ziel im Visier! Wir befinden uns unter Beschuss! Ja, Leute, Verluste auf beiden Seiten, aber wir leben noch. Das ist der Vorteil. Fahren wir. Fahren wir. Los, Bewegung! Oh, wo war das jetzt? Die haben mich getroffen. Ich muss auf der Hut sein. Ja, Mann, das hat er davon. Und gleich nochmal. Den hab ich nicht getroffen, schön. Beschuss. Okay. Ja. Hier, Herr Kommandant. Jetzt könnt ich noch, wart einmal. Los, Bewegung! Meine Gewehrschützen könnt ich auch noch brauchen. Alles läuft nach Plan. Fahrzeug meldet sich. Ich warte auf Anweisungen. Ein neuer Befehl ist fällig. Den Feind ausschalten! Motor an! Du, Niki. Motor starten. Feuer! Attacke! Wir werden angegriffen! Los! Bitte? Pass auf, sie sind fit. Vorwärts, Kameraden! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Fahren wir. Das heißt, Sturmangriff. Attacke! Feuer! Wir befinden uns unter Beschuss! Wir befinden uns unter Beschuss! So, der Mülleimer ist weg. Ich warte auf Anweisungen. Los, Bewegung! Schon unterwegs. Los jetzt! Hier, Herr Kommandant. Ja gut, ich tät mal sagen, den Bahnhof hammer. Einen schweren Bombenangriff hätt ich auch noch. Ja. Unter Beschuss! Ja, bitte? Der Tod soll euch holen! Greifen an! Los geht's! Angriff! Ja? Also, das war's schon schön. Ja, gut. 6. September 1939. Gestern habe ich mit meiner Einheit die Feuertaufe gefeiert. Es ist seltsam. Das Gefühl des Sieges weicht schon jetzt einer stumpfen Routine. Alles, aber auch wirklich alles, scheint so einfach zu sein in diesem Krieg. Unser siegestrunkenes Gefühl konnte nicht einmal dadurch getrübt werden, dass einige meiner Männer gefallen sind. Fast einen ganzen Tag lang konnten wir auf polnisches Gebiet vorrücken, ohne auch nur auf den geringsten Widerstand zu stoßen. Unser Befehl führt uns nach. Die letzte Nacht haben wir uns in einem kleinen versteckten Dorf einquartiert, wo uns die Leute mit gemischten Gefühlen aus Angst und Neugierde beäugt haben. Ich hatte meine Unterkunft im Hause eines alten Bauern. Herzlich war der Empfang nicht gerade. Die Stimmung löste sich erst, als Günther, unser Sanitäter, der Kuh des Bauern beim Kalben half. Merkwürdigerweise bekam die Färse gleich zwei gesunde Kälber. Woraufhin innerhalb von Sekunden ein Weinfass zum Vorschein kam, über das wir uns sofort gemeinsam hergemacht haben. Das war eine Freude.